Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэр Алыхьу закъуэм хуэгъэза. Фӏы псори къызыбгъэдэкӏым, фӏыуэ щыӏэм дыкъыхуезыджэм, мыхъумыщӏэр къытхуэзымыдэм. Хвала единому Аллаху, от которого исходит все благое, который призывает нас только к благу и предостерегает от всего дурного. Алыхьым и хъуэхъур къылъысыну, сэламым я нэхъ гуапэри кърихыну дыхуолъаӏуэ, иужь дыдэу лӏыкӏуэ лъапӏэу къытхуигъэкӏуэжа, иужьрей псалъэри къызыхуригъэхыжа Мухьэммэд лъапӏэм, алейхи ссалату уэсселам. Мы просим, чтобы Аллах благословил и приветствовал того, кого Он направил последним посланником, саллаллаху алейхи вассалям, и которому Он поручил передачу последнего послания. Муслъымэн жэмыхьэт, мы дуней зэрызехьэм, зэрызекъуэм, хьэргъэшыргъэр щыкуэдым цӏыхум и гукъеуэр зыбгъэдилъхьэн, и гузэвэгъуэр щхьэщызыхын, и гум зезыгъэгъэпсэхун къыщелъыхъуэ. Община мусульман. В этом шумном, суетливом и скандальном мире человек ищет, к кому обратиться, кто решит его проблемы, кто выслушает и утешит его. Ауэ сыт хуэдизрэ цӏыхур мылъыхъуами, сыт хуэдэ ӏэмалхэр езым хуэдэ цӏыхухэм къыхуамыгъэлъэгъуами, ӏуэхум хэкӏыпӏэу иӏэ зы закъуэ. Мы дунейр къэзыгъэщӏу, абы къыщекӏуэкӏыу хъуам зи унафэ хэлъу зыщӏа Тхьэшхуэм ӏуэхур бгъэдилъхьэнра. Но сколько бы человек ни искал, какие бы новаторские средства ни предлагали ему такие же люди, как и он сам, единственное решение в этом деле – вручить свои дела Господу, который сотворил этот мир и своей властью управляет всеми процессами, которые в нем происходят. Ара Къурӏэн лъапӏэм хуэдэу къыщӏэкӏуэр фэфирру илаллах жиӏэу, фыщӏэпхъуи Алыхьым феувалӏэ жиӏэу. Вот почему в священном Коране говорится, так бежите же к Аллаху. Зыгуэрым уигъэгузэвамэ, екӏуэлӏапӏэ пэжу щыӏэр а зыра, Алыхьым укъуэувэнра? Алыхьым укъуэувэн, езы Алыхьым и ужь укъигъэувэн папщӏэ, абы и губжьыр къызыхэкӏ ӏуэхугъуэхэр къэбгъанэу, и арэзыныгъэр зыхэлъ ӏуэхугъуэхэм уелэжьын хуей. Если тебя что-то беспокоит, то единственный верный путь – прибегнуть к Аллаху. Но для того, чтобы прибегнуть к Аллаху и чтобы Аллах встал на твою сторону, нужно отказаться от того, что вызывает его гнев, и заняться тем, что вызывает его одобрение. Мис абы иужькӏэ ӏэмал имыӏэу пщхьэщыкӏыну узыгъэгузавэ ӏуэхугъуэхэр, икӏи къыпщхьэщыхьэну гупсэхугъуэр, икӏи зыхэпщӏэну тыншыгъуэр. И после этого ты обязательно избавишься от всего, что тебя беспокоит, и ты почувствуешь покой и облегчение. Муслъымэн жэмыхьэт, Алыхьым дыкъуэувэмэ, гузэвэгъуэр тщхьэщыкӏынумэ, абы зэрыкъуэувэ ӏэмалхэм я нэхъыфӏ дыдэр нэмэзра. Община мусульман, если спасение приходит к тому, кто ищет убежище у Аллаха, то самым надежным и возвышенным путем к этому убежищу является молитва. Дэ щапхъэм я нэхъыфӏу диӏэ ди бегъымбар лъапӏэм, алейхи ссалату уэсселам, ӏуэхушхуэ гуэр къыхукъуэкӏмэ, занщӏэу нэмэзым теувэу щыта. Когда на долю нашего благородного посланника, саллаллаху алейхи вассалям, выпадало нечто значительное и тягостное, он обращался к молитве. Арамэ, нэмэзым гулъытэ лей хуэщӏын хуей. Нэмэзым утеувамэ, уэ мы дунейр псори уи щӏыбагъым къыдэбнэу, уи Тхьэм и пащхьэ уиувауэ абы убгъэдэту ара? Поэтому молитве нужно уделять особое внимание. Когда встаешь на молитву, ты оставляешь весь этот мир позади себя и стоишь перед своим Господом. Нэмэзым утету уи щхьэр сэждэм теплъхьамэ, уи Тхьэм нэхъ гъунэгъу дыдэу ущыхуэхъу щытыкӏэм уиувауэ аращи, абдежым уи лъэӏур бгъэдэплъхьэну ухуитщ. Если ты в молитве склонил свою голову в земном поклоне, то ты находишься в положении самом близком к своему Господу, и тогда обратись к Нему со своей просьбой. Ауэ нэмэзым апхуэдэ мыхьэнэ куэдым ираткъым. Апхуэдэ купщӏэ хэлъуи ящӏэкъым. Атӏэ нэмэз сщӏащ жаӏэфын къудейуэ пӏэщӏэгъуэкӏэ тӏысыгъуэ зыбжанэ ящӏри, адэкӏэ езыхэм ӏуэхушхуэу къащыхъужхэм иужь йохьэжа Алыхьым и пащхьэ зэритахэм зыри къыхамыхауэ. Однако многие не придают молитве должного значения и не осознают ее истинного смысла. Они ограничиваются поспешными движениями и формальными поклонами, лишь бы сказать «я помолился», и тотчас возвращаются к своим делам, не ощутив ни присутствия сердца, ни связи с Господом. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, ӏуэху нэхъыщхьэ дыдэу щыт нэмэзхэр лъабжьэ ящӏу абыхэм я зэхуакум адрей ӏуэхухэр псори дагъэувэн и пӏэкӏэ ӏуэхур зэрагъэдзэкӏри, нэмэзыр адрей ӏуэхухэм я зэхуакум къыдана. Иными словами, вместо того, чтобы сделать молитву основанием всех прочих, даже важных дел, человек отводит ей лишь промежуточное место. Она оказывается зажатой между делами, тогда как именно вокруг нее должна выстраиваться вся остальная жизнь. Зы щапхъэ гъэщӏэгъуэн къэпхь хъуну абы теухуауэ. Уи хадэкум дыщэ щӏэтӏауэ щӏэлъщ, ар щхьэ къыщӏомыхрэ, жари зыгуэрым жраӏати, ауэдэ хущӏыхьэгъуэ сиӏэкъым, сэ ар къыщӏэсхыну жиӏащ. Ар жиӏэри, лэжьапӏэм дэкӏащ а дыщэ щӏэлъым хуэдэ гуэр къилэжьыну. В самом центре твоего сада скрыто золото. Отчего же ты не извлечешь его? Сказали одному человеку. Он ответил, у меня нет на это времени. И поспешил на работу, чтобы добывать нечто, лишь отдаленно напоминающее золото. Мис абы зыгуэркӏэ ещхьщ нэмэзыр псынщӏэгъуэкӏэ зыщӏу и ӏуэхум пэрылъэдэжыр. Ищӏэкъым абы, а ӏуэху ищӏэм хъер къыхэкӏынуми, и сэбэп абы къикӏынуми нэмэз ищӏым куэд зэрелъытар. Он подобен тому, кто поспешно совершает намаз и тотчас возвращается к своим делам, не осознавая, что именно от качества этой молитвы во многом зависит, принесут ли эти дела пользу или окажутся лишенными благодати. Хьэмэрэ пщэдджыжьымрэ пщыхьэщхьэмрэ жыӏэн хуей дугьэхэр, зикрхэр жызыӏэну хущӏэмыхьэ цӏыхум и ӏуэхур дауэ? Махуэми жэщми къэхъума ухъуныр, зыгуэр зэран къыпхуэмыхъуу уи зэманыр епхьэкӏыныр быдэу а дугьэхэм, зикрхэм япыщӏа, атӏэ ахэр къэбгъанэу уздэжьэр дэнэ? Или каково положение того, кто не стремится к утренним и вечерним дуа и зикру? Ведь твоя безопасность днем и покой ночью напрямую связаны с ними. Так куда же ты направляешься, оставляя то, что оберегает тебя и наполняет твою жизнь благодатью? Муслъымэн жэмыхьэт, ипэжыпӏэкӏэ нэмэзым куэд елъыта, ар къыдгурыӏуэми, къыдгурымыӏуэми. Нэмэзыр ди диным и пкъоу, абы хуэсакъыр диным хуэсакъыу ара, абы хуэмысакъыр и диным елъэпэуэжу ара? Община мусульман, воистину, от молитвы зависит многое, осознаем, осознаем мы это или нет. Молитва – столп религии. Кто бережет ее, тот оберегает свою религию, а кто пренебрегает ею, тот разрушает ее основы. Къемэт махуэм цӏыхум япэ дыдэ жэуап зэрагъэхьынур и нэмэзра, и нэмэзыр зыхуей хуэзамэ, ехъулӏа икӏи уна, ауэ и нэмэзыр мыхъуамэ, унэхъуа икӏи хилъэфа, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. В судный день первым делом с человека будет спрошено о его молитве. Если она будет исправна, то успешными будут и все его дела. Если же она окажется испорченной, то и остальные дела будут испорчены, сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Нэмэзым и ӏуэхур апхуэдизкӏэ ткӏийщи, зэи ар къэбгъанэу диным идэ, уи унэ уисыжми, гъуэгу утетми, уузыншэми, усымаджэми, сыт щхьэкӏи къомыгъанэу нэмэзыр пщӏын хуей кӏуэ щӏыкӏэр зэмыщхьми. Молитва имеет столь обязательный характер, что религия не допускает ее оставления ни при каких обстоятельствах. Ни в доме, ни в пути, ни в здравии, ни в болезни. Человек обязан совершать ее, насколько позволяют его возможности, несмотря ни на что. Иужь дыдэу ди бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, псалъэ къыжьэдэкӏари зытеухуар нэмэзра, иджыри зэ дыкъыхуриджэж нэмэзми, дунейм ехыжа а цӏыху лъапӏэр. Последним из того, что завещал наш благородный пророк, саллаллаху алейхи вассалям, была молитва. Он вновь и вновь напоминал о ней и с этим наставлением покинул этот мир. Пщэдей а цӏыху лъапӏэм гъусэ дыхуэхъужыну, напэ хужькӏи абы дыбгъэдашэжыну дыхуеймэ, япэ дыдэ дызэгугъун хуейри а нэмэзра. Если мы желаем завтра воссоединиться с благородным посланником, саллаллаху алейхи вассалям, и быть рядом с ним, то прежде всего обязаны уделить должное внимание молитве и сохранить ее в своей жизни. Зыгуэркӏэ укъызэлъэӏуну ухуитщ, жиӏэу сэхьабэхэм ящыщ зым, алейхи сэлату уэсселам, къыщыжриӏэм, Жэнэтым гъусэ щыпхуэхъужыну сынолъэӏу, жиӏащ. Атӏэ арамэ, абы ухуеймэ, сэждэ куэд пщӏыурэ, нэмэз пщӏыурэ уэри абы теухуауэ къыздэӏэпыкъу, къыжриӏа алейхи сэлату уэсселам. Когда один из сподвижников обратился к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, со словами «Прошу тебя о том, чтобы быть с тобой в раю», пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ответил «Тогда помоги мне в этом умножением земных поклонов». Алыхьу лъагэ лъапӏэм долъэӏу нэмэзым и хьэкъыр дгъэзэщӏауэ, абыкӏэ щӏыхуэ къыттемынауэ и пащхьэ дришэжыну. Долъэӏу нэмэзым и ӏэфӏагъыр зэхыдигъэщӏэну, и берычэтри куэду къытлъигъэӏэсыну. Просим Всевышнего Аллаха даровать нам помощь предстать перед Ним, исполнив Его повеление без упущений и недостатков в этом великом обязательстве. Просим Его наделить наши сердца сладостью молитвы и наполнить ее благословением в нашей жизни. آمين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.